Ini baik damang majolo godang mula-mulai. Mau lihat tema dengan mula-mula hodamang ala sobbang mula ni bagi do parhorasan asamar sobat tu amat tanah bertua de bata do tu sudia amat tarajan atas daripada do luluan natorop baik damang magodak sobbai lihat bagai bebi pangkorasan asa dilihat kami anak dok parumain nami las kami saluna di nama siliatan lumobi dok boru bere nami tata baik dabang magodang liati maju selangkah
hula-hula nami saluna adong hatan na itu nama dokko dak sudah purung nagi sasako kay balia dak sudah ari umar hula-hula bertulang nak pesiban di tangan sadia nuek pe raja nami rajani hula-hula mulutukpe holan natulang ngami na poso hu pasatam soslas roa nak sudah mahamu raja nami hu pasatame mau lihat amang namalo nami nang purhat mahami nalaho manobar rajani hula-hula nami on paporhat tami hu nungun kami Mauliate ma dihamuna akarajani boru ngatung macailas rohanami dina rohamu manoba hami hatamuna rodak sudak budang nak pesak gabe palia dak suda nak pesebay non tangan nasosadia hape takas do dari do parbuene yak katangamuna pasatamu tuan yak kaula-ula muna akka tulang muna jalau ngatung taruli hami disi saya taba matong dia kapaso-paso ni tatar yang umar hite hagabe unena niula sinurnya kapenahan do dia kapangomoan dia kabar tiga asarono nai masuk kata no putus si jolo-jolo tuwa sa sigada dua ma na tubu de bonani singgolong paso-paso ni tuwa tamar lop piga taba matuang tujulanon nasara gabe tulu na tulu ma sa robini tulu plono matu tulang masa nauli saat ada yang salu na dihita dina mabuhay manang mabuak godang sutita apalagi opason
Soni madohonon nami lumubi tu pengantin. Selamat berbahagia mas yang sudah keluarga besar menurung boru bere nadong di dairionate do namu kumalianga. Lau soni madi hamu permusik nami. Asahatan no putar do nama dokon tenahu mamual tio binain natu panuhatan. Bae mamang godang si tio pesada matu hasahatan. Sada dua dulu. Ora. Jadi jadi langsung ni madi kamu selalu nak tulang nami hula-hula nami. Saya mulai hula-hula saya turu saat turu di hula-hula tu gijang. Sahab mai tu bonani hari nami. Mulu tungan nopi amu akar raja nami. Di napasaton dia ka asilas ni rohamuna tu bere muna pa pumunon isiman not tortor muna bauli maruhani raja iya te asabu itu udu dia ka ulonna oloin nana sida ngatur nauli raja nami jadi hita pe reading mah hita di son soni mah di hita papara no puta to manurung boru bere do berena asa reading mah hita majalo haroroni hula-hula ta la soni mah do dia ka boru nami lubowi na di hutaon boru bere nami na di hutaon paparan di si raja turi paparan di si laisa bunga do sudah do apara nami si mamora tabas sarapa mai tasona para siduli dia ngabang arade kami tulang soni ma kamu permusin nami soni ma di tas regar do adul nengko la boru bere hobar tu pangkorao ni perkelengot tamarga silawan asara udur hita doho nasida mau lihat wah hampir siap-siap arade rajai inang bor silaban arbe horwa kasih dong amak pada nami nang bora bahan ada poton amak bor lamper keluarga besar manuru bahan musik asa bora time ada poton sida oh kita kemudian sok kamu ya aduh salah Roma muraja nami Horas merajai
nami semanguncong. Do sudah ulah nami ulah barang kisah ulah poso. Satu nani hari nami lalu sudah memulat. Musina mi baik musina. Pengantin, itu kamu. Ayo, pengantin. Duduk, main hati, ada baru. Pengantin.
lanjut dong lah. Dari Bandung. Tabasigo, matabasigo. Jadi mulanya mah. Alana kurang dope ubereng robo todong ni. Rengeng mana mereka manur. Kamu rehita sarabane pe. Perkuri rehita. Lanjutkan. Alana dope. Sia todong ni mereka manur. Hanya. Todong ni mereka kebetulan doa adong dong tubuh na markasi hotang iban apala amak kata ayam mangguru dah abas tanda kita ke mangguru jadi di sono ay di pato-pato dong pergelengom muno hula-hula noang di son ulos pasamot na ulimom pasamot na ringgan di ho amang buru dohon na buru namin martangiang mahita tu di bata anggia di ho na buru kuson gajang umur muna asabuhi mga jari buru nami nagabi parmemi doa nami nagabi hela nami mortuk sonop ya mangguru rumang nyulos na lapas aton nami las maruhan itan las pa daging hamuna dua amang buruk ko na buruk dah las manaruhan iton dim majalo ulos pasamoton macamo na ulimaw macamo na ringgan disuday saluhu na akka pinaparmo amang buru jadi apa ma para musing kami nalapas aton kami ma ulos pasamoton talyakon tulhari ya jangan dari sini ya Oras jala gabi. Bete amu sok kerja manggura. Saya bawa tenang. Holo, asa igoda sa tokin, asa masuk te perina. Oke,
Jadi mandar hela sih dong. Kena. Jangan terbalik-balik gitu ya Kenjo. Jadi pegang dia. Diho hela. Mekel joho. Dan las orang memir burki. Masa yang honda kriminal lo. Las orang kupas tak joho hela. Las orang aku memerko. Kuboto do baritam. Pacari doho. Nah orok di si hela dah. Molo si maju mo kurang jatuh si do marhata tu ba. Molo makataho dua tu si maju bahasa Indonesia asal dia tu. Jadi tu masalah suruhan ame dulu tadi bekas stadion. Anggono sugol sanksi doau mameren gulap nyari. HP nunggu tari tiar. Songone mana perhuluk ta. Pogos kita hita saunari. Lamba dua hita, lamba mora, lam gabe. Jadi molo tuk piau nama doku katau hatani si matuam don. Dah. Kedua, tuho berwasiat. Kamu jangan manja-manja sama mama sama bapak ya. Kalau di rumah keluarga nggak bisa lagi manja-manja. Mau lemar 3-3 hello, ikuti. Mar sepatu boy, mana diputak, ikuti. Harus sejalan ya. Unang oloh menyendiri, unang oloh patumak ke laut, mengulas si ulau ini. Ikon bersama hamna. Lihat ini kehidupan bapak sama mama ini. Sangat susah hidupnya. Tapi mungkin setelah kalian rumah tangga, kehidupan orang ini menjadi berubah, menjadi berbahagia. Jadi dia ada di Batatai, di Patu-Pasi Matuam, Pulau Sela mahon, Pulau Sela, Pasahaton Matu Hamon, Boru Dohoto Hela. Dia sonima, dia mau perbusi nami. Nak pasautan nami ma ulur si Hela nami, ban ma musin nak partusi. Ya. Dia sokono kelah di Pacu Pahami, Pacu Pasi Batuan dan Uluson. Asadong Lopesmu, Lopesoda, dak tu tiga pakai moda, marang tu percucian, marang membahas togel, jangan coba-coba. Molo masur habak hula-hula, si Raja Uluan, harga asal si Raja Uluan. Oma pakai Lopesmu, iko pakai mutu parada atau dok kelara, jujui, molo dibuat tu percucian, awas, tal. Kejam, asal mabandingkan. Dah, buru dah. Oke, pasang menang. Mat dari helami. Biasa itu hari soboy si harmoni Osman roham
Dole ma, dari sono jo mamburu. Dia kana tahatai ulus na lau herbak kono nami boha. Sonari pasaton nami nona aka. Sonari ma, bolate. Atong buat tamu ma. Holo. Lima nahi. Mari ho, hela ulak kono kusali nahi. Ingot ma. Marga Sitepu, nyom sudah marga Sitepu. Kuda diri Peronggo, termasuk si Rajolo Adoi. Bakar sina bela sita sina manulak sina baho. Si Rajolo Amai. Doho marpadan tuka marbun. Doho mai. Doho meris majutak. Marana mau terus majutak. Ada burho tanggoma ni. Jadi na hurok. Mola dong ulau. Ringar singkat cenang dah, ringat coy lada. Una kola turun lari pikir. Posurham. Rodi. Molo balala be pisang marso ke tingkat dum senoni. Macam-macam kamu. Tenang maho. Basa ada Tuhan. Dah. Molo ro tulang mahawanon. Kopi susu tulang kau. Tadi mana? Jai sodi ma. Las maro hamu namar sodi pe. Ulus nak patu pahamion. Diho buru doho helara. Oke ma. Oh, do nyama. Jadi on ala buhamro konoku. Belga nyop do belga. Anggota jo samata do pe dengan tujuan. Dengan tujuan ada tu bayi horo dah. Dengan tujuan ada tu iban auto. Oh no. Bersajar rubio marata tu be lagi botontong. Jadi om masih madok kon. Dokong gai madok koras. Nyoma apa lah hula-hula. Dua sopan di manu kala koras tanda ho lemon. Dah. Jadi apa bang? Para musim nami. Asap penon nami udus libur nami odo hela nami on. Bana, now partisi, parjola ma. Iya. Gabi ang gabi. Iya. Jiwaku sungguh percaya padamu karena kasihmu padaku menebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai bertambah, ku angkat lagu pujian tinggikan nama.
Atulah atau mak boy mengadopi di pamas-masomu dohot di nama gara naguk ho tu hula-hulata marga sitipu Maria yeru hita dangarong na marungutungut alani baima ari sadarion gabi ari secara di kehidupanmu unang dondongan manotori hita di son habe sebulan dobe ngamar beda kamu tokka au ngahu jalo nak kinawan sian huria tetangga pengulan huria bolon nabi nadumu ni debataran jara sirangon di jolma hidup udah nani pinasa ni naposona tuamu nak kino di posrohan nami sebagai kami peribambungan narong di luar portivion naro di palatikion molo tangyang nami tu Tuhani anggiak ma tibuho dililitor dormu marana marborhu dengamu sarumat juga asa tabalas nurohatta jalamaloho manubuk simatuam aku berek simatuamon jolma pertiga-tiga jolma nasibuk do jadi kon tiromo do simatuamon asa gabi jolma naseaho molo ngaseo ingot tami paribam munarong dison di halu jauh kami do buat kami pengorbanan nami masalah waktu do sude alai bereng ma mana songondon pe parronami lasmaroham molo kami nyaneng do margirang-girang di son alai hidup pesan nami tu hoyo periban ngadu surohamu na hodo ma manodo si manurungon gabe sinodo jadi mananawape tangyang nami angkiak ma keluarga na bahagia hamu 17 tahun si tua nanak si tua boru jadi di sodu patu pahami songon ulus na gajang ulus itu rabu angkiak ma songon hatani uluson gajang berita gabe gajang berita horas di jamuna tuturok na pinopar mu 17 non sahak maho tu nawar nini sahak tu nawar mono jadi dosro hatta di kita arang do bista atau na tataban jangan hatani si tua marohono nami asa bitang na rumiris mari topun somorop dulu purbatua tua nanak mari risamu tua boru toro dongamu nama sor madua asa pinatikon hujur ma pagau di topun tapian manang na tu dia bari baku mangalaka saya tu sima dapota parsaulian asa emetista batua ma perlinggo manisbuk debataro si luat tua sudah mahita parorot jadi songoni mari yang nawalo nami anong molo hami na warparibanon ekonarong do tolu tontor nami na barjolo san na tarsura san lagu huria majoban baru tu boru toba baru boru karo pai madisi atur madisi manang na songot dia atur ma wah nama tong atur mari si manang na sokot dia pe Garis Melayu mah si baru tobai mah. oh lo ban ma ban Garis Melayu, oh,
Datai mari hamu ngerajani hula-hula mangido hami waktu satokin ala kebetulan paribakon olonondo paribakon tuhuna tulangon dison. Jadi dang bobe pidu helima habia madator hamison onna materai ban nagri burnai ulu asa marlande arong do sepuru sebu dua ison marlandongan yang muncul marlande jo boru tepon bajo nama lo nami ya Gabe. Iya. Boleh ate mari hamuna malo nami Allah nungin Allah pangidon nami anggiak ma tu visuk na hamu tu malona 17 son. Jadi songoni mari ho bariban nami molo betu songoni dalam nami martangi yang tutuhani di pasatami akka ulus dohot akka sibar ni tangan molo tu jadi pei di pasu-pasu tuhat tai mai berlibat gadama di hamuna sido boti mami songoni ma totor siak kami si jal kapariban pasatai ma tu lola nami boru na uli basa balitang pagabe tu modal hosuteruan arimu matutu gabe molo totok kamu masih pauloloan sahat solu saha matu botean saha mahamuliling mangulu jala totong di pasu Tuhan. Jadi songoni mah hatasian hai markas siregar pasato markas lewan mulate pasatami tutulang nami Raja Siregar ope pasatami pertikino tu dongo tu nami narung di uturajon dos perong sana meta sana mah jadi sama tu kami
di lay kami sama itu takas dia di sederon dia hari nauri dipertakok di matanya hari tabama pakatmu itu mersugut opung disipai mana maho asangkiat manian di tengah nami memang nauli memang gabi memang horas itu disok rohami akai botong di ras rohanami di nama kelas roham mulut sono pino peronami dia akai botong martangin moto amat nomor 2 bata angkiat tu hari-hari namang yud totong dipergogoi diperbisu yami akai botong jadi itu dohon nami masuk situ tua tulek kudo ibotokku asa aduh hati di mana tugu-tugu lobu aduh haruka tugu-tugu ni horbo pengen serma tu malek kudo ibotokku pering-iring bahopu satu nomor nini satu nomor nono di bereku dohot yola ini tulangmu sama opung di sini sama tante menandakan membuktikan bahwa kami sangat mencintaimu dan ini torehkan dalam agenda hatimu pernikahan aja sekali ini yang pertama dan ini yang terakhir ya. Kalaupun orang mungkin tulang pun menganggap ini adalah pernikahan dini, tapi itu bukan jadi acuan, tapi jadi motivasi untuk masa depan rumah tanggamu. Ate bere manurung dah. Jadi asa ison nakaning diharonami diamuna amurami sitebu. Takas luwa kami nakaning perbepir perbesakti si rebur angger matang kita yang nami terus maribur ma pino parmuna tujuh lonon asal nami matok soro situ tua asa pir matok pokki baul pasalongan pir matok dimuna lucu ma nang pangomongan disok kubak kami ulus nagajang sitor rabu dalam nami untuk bertanggi untuk amatan nomor 2 bata gajang matong bertagabi gajang matong bertahoras dengan nami sian sikat di ulat tasadarion jadi asa dohon nama son situ tua tu ho bere na 2 asa balit matong bagabi tu badaku setaduan ari muro gabi sogot molotak kasamuna masih paolo-oloan asa pirate ko kujur matujul tapian tu dia piham kedua mengalaka setu sima dapota pasamutan di pertekoro pasal konai ma ulus na mengulus to dim angko hami holo mengulus do mengulus to dim di batado alani asasa gabe sat horas sasa di solo metok satu betet to di rodang di bulan sat liling mahu mangolu satu pakabian jala totong di rod disodangi tuhani pargulomuna pada nami nang pasaton akan hobar mahami tu bere nami asa bedang ma musik no hobar tuji
perkelongan nami marga Stebu. Di dokna dua-dua, bago do nomor hal to dulu do nomor rupiah. Horas mahami nama kalian gada matotong dihauna nama jalo. Buha dihauna raja pameron nami Stebu. Harus lo muna. Jadi, ada yang buru, dia mau ngasih Stebu, harus orang murah. Gabi majahoras amuruh. Jadi pada Nabi tina hati obiratu penhuatan pada mau makodo kesatan nih las paduma tus sitong gitu gini. Jadi dia mau namang guru naik manurung. So dia mamuse. Nah, baru tulang kami si mangucong lau sudukma hampirang guna mada sida melodang baris kedua. Baris kedua. Songoni tulang kami si turus putar-putar si turus tong masoni lau sudukma hula-hula nami dia kena marhamarangki siagian nakin tong ma lau sudut. Alai pe tak na kurang jujur au namang kurahone. Alai naro isom dah, nah hadir di som mau nak saya takurai nasu hadir ate. Oh itu sabil bereng jo kan, unang gawe masih cerita non. Jadi tersongni mah tordingna dia muna raja hula-hula nami manalu tulang kami siregar, langsongni bona tulang kami putar-putar, bona nyari nami si turus, hula-hula namar hamaranggi siagian, tarimanya baris non. Masih aturan maham, berarti boy do sabaris. Akala na tulang. Boy do rasa baris kita satu sedu. Manak soni mah merlapis mah. Oh nauli. Jadi soni mah tulang melutung ima jo panggorau ni di hamuna, lausima tuita saluhuna di panggorau nami sian horong hula-hula asaroma mutusur raja nami. Jeherai namara bay mamong bay ma tulang. Mulate mamong baru. Jadi mulate mata rok tutuata di sala di leo doario narenedingkan narnetiur di ulon ni berion. Jadi si dokonokku tuhamu itu nami itu do lai rohami nuang dison kai butom margamanalu las maroham itu songod dia di haror nami ada itu dah lima roham da itu jadi berekku do boru hami manuang kapapam hami manuang mana da boru dah bolu pajuppa hita among aburuk kono muda boruda je odi nama si dokonok boru nakaning ngatung gurang bi hata pasu-pasu kasihan hula-hula do di bagas joran tuate ima ingot tamu na dua bere do oboru hata ni tuatan di bagas jore asar rapot tamu ari na dingkan ari nauli tutu dia bi ang mga lakka boru bodo di ingot tamu sepatu sun tuani do akan nakapan roham muda boru Senyum pita sebagai video yen non. je songoni ma hata sak kami tulang muda boruda bere mekel jasa otik berekku Iyo. Unang tiga kian so asai utang. Si tua masih dokonok tuh bere roami baru mabuan ulus sitor rabu bolo ulus odo baru ulus perdaging odon bolo ulus partod dia satu atar da baru dah Lo tulang. berjuang martamiang berjuang gereja asa di pas-pas itu kamu dah bere baru ingot tamu akka pasangapon orang tuamu na aido kapati palimahoni do baru doto bere ikon pasangapomu naturasmu kalau pati palimahoni do marikon ikon pasangapomu kalau sangat debek orang tuam dapat apa sepasu duamu da baru dah o ko berjuang marsima tua ho bere ko berjuang marsima tua bereku jadi sama padu ni pamas tua marokonokku pinatikku jurmain nai
Ito nga ni Tepian. Tulia bere boru kumalaka. Setu si marapot tapar seulia. Matututulang. Jadi mau lihat tema songoni do diho bere do diho itu rohami akka tulang muno yang dison ale bereng majo hami akka tulang muno yang dison tung so piga hami so tulangmu bere nong dison medak kamar halangan nauli da bere dah jadi songoni do diho bere nungan wang majalo do ngapasari peoko sebagas joron itu hatai marhitiak kana posona sido honok kutuho beredo tuho boru baim matuhani parjulu di rumah tanggam di bata alana molo di bataro do ngammu sajabu au yakin pasti do selamat manang na aha pe ulomu au yakin mas sayuli jala baga songo warmi do tongda uli da bereda jadi songoni ma diho bere nang diho le manurung isok kami nang reading hula-hula muna si jalo titim marakuk molo torop sopiga behami nang dison nong dison mahami salu nada leda itu jadi songon hatani upasama bere do honokku tuho palitang mapagabe tumudal sitaruan arimuna magabe asal mauluhamu masih pauloloan Matututulangan. jadi si monang-monang mak tung nasongoni pe nabui terpasat tami songog gatini ulos salah maruhani badan mudukton di bereda hula-hula siregar yon saya pete majo boru majo boru Jadi mau lihat tema tado tutuhat tapar dengan basai alania sido holong nirwana do napa pungo kita apalah dibagas arina uli arina dengganon tarlumobi diho dihamuna duanggi mau lihat tema tado tutuhat tai dinaung majalo pasu-pasu perbagason nakin anak tado parumaita siap bogos siap bagas joron itu hatta jadi molo songonau huber konak kaning anggi Oma Irfan dang tirbohim molo ngamat jalu pas perbagason ni anak kon niba tiur bohiniba las roha tanya kau matutuhani sayang dia maru matangga si tiruon si olo yajar si bolas ni roha di tonga-tongani keluarga lumobi di jolon itu hani jadi unang besai songon na muhing bohim ima si dohonok kutuhanggi do tamna dua dang gida jadi di hamuna dua Alani lasnya hari ini anak niba do parumain nakin nunga majalo pasu-pasu parbagasok kamu sian bagas joron itu hatta nakin hami terlebat daku bigi dia turpuk na jinalomuna alai manang na dia pei turpuk na jinalomuna nakin ima baik kamu gabi ojahan di tonga-tonga ni rumah tangga muna di naung mamukka rumah tangga prabagasok kamu jadi molo marna tua-tua ho anak kasihan ikokoro pasangapon eda simatuam damangda songoni nak ko parumain horo mabuat rohani simatuam ido asa denggan di tonga-tonga di rumah tangga lo inongem parjolo sahali burjuhamu margareja dungo martangiang pasah diri tutuhan molo ngatuhani dong atta dang adong bealotta ima si dohonok kutuhamu songonot tauni bahasa yang gia ma tibu hamu dililiti adormuna amin saitu buma dihamu anak do boru yang takut akan Tuhan jadi iyalah betul songoni penak naboy terpasah tahu boleh atema di pas-pasu Tuhan mak patut dumurhing naliling dotong ro paribani nakin ai diro nang kakak inna rohana apa mahita jadi songonon asa taturhian jolo parjolo jo tabuan eta pasaha si pasaha tabe baru ulus mangiring non ulus manogui parpuri mai nga alasan tabi jo raja nami
tulang. Ati dia rok sirono naka raja tulang. Sisa dah hata masude ima mangucong do terus putar-putar ate siagian. Nauli. Nggak ada hata ini. Jadi hirasongoni mate asa tatur. Jadi asa tapuka tajalo kodang nate. Amang pargol produksi. Gabi. Alai sutu gitor bubar raja ida. Perpudi penut tugu hamu maka atai jadi musik. Baik majo kodang naho bartusi. Jadi mau lihat matulang. Arong dope siro kono muna. Tuna pinupus munai ngatung matcelas rohanami. Matcelas rohanina pinupus mi.
Ipasahat tamu ulus na gajang setorok rabu merdu tutang yang muna metong gajang berita gabe torop nang dia kapoparan nina pinubus montok kajulan nyari mengulusi dagingin namu jahuba mengulusi partot dionna ima tutu ijakum mai tuak kajulan nyaron gabe keluarga sepalas roha di tonga-tongata ijuluni sude masyarakat lumowi ijuluni tuhata mau lihat matulang alai tungpe songonian no di naung roha muaka hula-hula nami tulangin na pinupus munon ada orang situ guhamu martongan ibagas na pinupus mon Roma johami manopa-nopamu gabi ang tungpe hola jari-jari 10 pa 10 sada simajujung hatani nama tua do nama dokon dak sudah burung nak pesakut gabi palia dak sudat nak pesibainon ni tanga susadia bamada tukolan jari-jari 10 pa 10 sada si majujuk kami romar sopa turajai uli marohani rajai dibayani raja nami radima hamuna asa roma hami hita pe radima hita sude akan marhamaranggi alanang esodok bonani arita bonani tulangta isok kita sude ijo biak kapaniaran rapak kita sude di son hita namar hamaranggi akai botota akai tonami berenami tusok kita saluna asa tarapoton hula-hulata jadi songni madi kamu permusik nami ala deson naing ngadesot saluna hula-hula nami tulang nami bona tulang bonani hari mulu tumpe utusan manopa-nopa hula-hula nami mahami baik kamu mah kodang sopa nama parsusi beta
songoni maya kerajaan nami datulang na burju mulutuk songoni be parrone hame akan api nupusmon mada potok kamu marsobatu rajai arong doha tali nama tuan nama dok dangalan nibelga sayadu me itadikun mulutung holan uhumai pe hamiro jari-jari 10 pas 10 sadasi majujung pasangapur rajai lasma rohani rajai asa sititik masih kopak olang-olang parautna uli sesadia na boy pasatame dalam nami marsobatu rajai saya godang matujulan tampai Tuhan pasu-pasuna gabi emang boru jadi asa ulus mangiring oh lo menunggu beremon nama napi nubus moratulah di boru nami bersiap kamu tongani bagas amak tiar dot parbuai pir aik si tio ngadong isi aset tursigo panon pasaton ni tulang tak hula-hula tak jadi mulai tema di Tuhan mulai tema di hita salu nak songoni ma diamu ang boru nami gabe raja nami ison on ulus mangiring ulus manogu ba manogu tu naringgam mau bere manogu tu muli song warmu maruli ma je hami pebere dison arong buat kami do ulus mangiring do ulus manogu jadi siang giap ma di pudian nyarion nong macalo dong persari piok ko siap begas joron itu hani bere sido honok kutoho songon nakaningani do molupo do ngagudang di jalo do akka sian natorop siap pangulani huria siap padita ngamas sambe alai piok mera bere sido honok kutoho sehel nai ma bere ai ma bere di rumah tanggam ikut de jesu ngamuda maruli tua ma guarmu dia sa songo guarmi bere asa mertua jala taru lima ho di keluarga ni silaban di keluarga ni simanurung jadi betom mai stebu jadi songoni ma bere molotung pe songonon bereng bere tangalan ni baga ni uluson siak kami ak katulangmu songon hatani upasama do honokku sititi masih gopa golang orang pangarahuna tung songon opena boy tarpasatami to ho bere ulus manogu ulus mangiring saya Tuhan mana manggohi akka pasu-pasuna matutu apa dua hal lima bere emenis tabatua menna perlingkuman si borok tu dia bere ku mangalak kase tu si mada pota persaulian upatu luha lima bere palitang mapagabe tu mudalo sitaruan arimu magabe asal maolohamu masih pauloloa matutu amak pargual paragosi neng manogu bere nanyo mahami bae majo kodang setia lah sehari melihat tulang sehari mas apakah jawabanmu untuk kasih setianya
Silu.